Os ydych chi eisiau ymweld â Nant Gwynant neu'r Wyddfa, gwych fod hi'n bosib i chi barcio yma ym Mhorthmadog a dal y bws, yr S4 i Nant Gwynant neu i ben y pas. Mae yna nifer o opsiynau o ran sut parcio yma, a mae'r bus yn mynd hefyd o Green Acres. Tra ydych chi yma ym Borthmadog, cofiwch downloadio yr app Llwybrau yr Wyddfa sydd yn cynnwys map a gwybodaeth ynglyn â sut i baratoi ar gyfer taith i fyny'r Wyddfa, a fedrwch chi ddilyn eich llwybr wedyn ar y ffôn yr holl ffordd i'r copa ac i lawr wedyn. Os ydych chi'n aros wrth ymyl neu o fewn cyrraedd i lein y Cambrian, cofiwch allwch chi dal y tren i Borthmadog ac yna dal y bus o fama i ardal yr Wyddfa. Mae poblogrwydd Nant Gwynant wedi cynyddu yn sylweddol dros y blynyddoedd dwytha, ac oherwydd hynny ac i ymdrin ar rai o'r problemau, mae yna linellau melyn wedi cael ei rhoi i lawr yma. Felly os ydych chi'n ymweld, peidiwch â parcio ar y linellau melyn achos mi fydd yna oblygiadau i hynny'n anffodus. Cofiwch fod Nant Gwynant yn gymuned a mae yna bobl yn byw yma. Felly parchwch gymuned os ydych chi'n ymweld, cadwch y sŵn yn isel, peidiwch â gadael sbwriel a defnyddiwch y toiledau sydd ar gael ar ddechrau'r llwybr.